kadung beda Cini Karbi Anglong rai Cini lo rong rup atau ka tiat tumla Cini lo Dili Phanse Hamren along BJP ke claim ke dam intang rak tang ke claim ke ceng abang pulo pu rat ta Cini lapen ke claim pilo nili sita nili lan claim sita nili han 2014 pen nili ke claim dak ave pin pen office tanili pocket pen sini ke claim ke kin pen si BJP ka pithir BJP thir that si dak halanon elected atum anta dak akun nange thok de jinaka MLA punoi NDC punoi CM punoi MP punoi halatum tanang ke dun thu silana pen sitame ake claim ake dam sitame dak ke claim atum phan ke Japon BJP atumang cuci ne marabang pusi claim ma marabang pu atum ska cupi dugma puci ne parti claim atum noi council ka cari atum no amasi ahok lo nili BJP claim mang pusta pinika nili Congress Indian National Congress along nili ako wang thunang koklo pen Indian National Congress uthot claim nang koklo pu nili kor teta dolo clear da rong hang la pen ke ahok lo development amen pen rataphan ka chubai avut ke kachupai dak nili tum thanglo hamren a town ke la ke nili tum pen nge thanglo ke wangaling ta thanglo hamren a town ke a development masi ave so cheng along ta development masi ave thanga development ave kachupin dak masi hala isem thepo do halata hala nili town committee a chairman arji musi ke wang la pen baki ke lang ni adim thang ta velang piniar ni anta la pen ke dak ahok lo nili ningi oya bang la son hello nilita ke claim bang pu boyong bosi nili sarkar tumlong Karbi Anglong Autonomous Council CM akhai aphantan nili mes chinki bom jethan bom lapen nili development scheme stanli chang bom town committee along nili non existing commissioner lang sitting lang dak development nang pitha putan nili hang bom sita lang li dak hamren phan kama thave hamren development thang na pipe lapen ke Karbi Anglong ora phan puang si pekan warelo alang li काम का चोक्ले मत तुमंता अलग ली पेमेंट पिपे बिल पिपे अलग तुमंग के अर्निवांग से पेमेंट के अर्निवांग से अलग तुम पूरी अलग के मने पेमेंट के चिपी आमासिनो ना बांके नी तुम रात तुम ता किसुंग थेंगलो लपेन के दुली तुम थेंगलो लपेन दाक BJP तुम के क्लेम के चोकचे का चुबाई पेन लोक सी कामे क्लेम पुचिनी मसी नीली तुम पिनी दा का हॉक क्लियर दाप रोंहांग लपेन के ओंगदुंग नॉन वांग बॉम्पो नीली तुम कांग्रेस लोंग मार्च नंग कोगलो सोचेंग कांग नॉन कांग्रेस अपोजिशन कौन नंग हिन बैंक के चिनी Socheng MSC constituency along ahok lo nilita non si Congress non si ako nang ke mars lo lapen nili apodo lang claim people piyopo lapen ke Socheng along mesen pen Congress avut ke long ponje phansi nili ning thelo ako Socheng arat ta son sima tha non BJP ka cho claim no tum ta peni sikai si long mine busi chiyeng toy chona aning along abang ke BJP phan avelo kama tha avelo ke dunle BJP long sa ki jog je Congress lo main avokar sumta non ala to bani ke chithe gari ta khodai paisa ta khodai sita hala tumke BJP phan ani ke chithe velo bill chohang na kam chohang na ka joini rat tum sum tiklo masino bangke kachik rong hala pu ke jog ji ke Congress phan si job polasi so cheng along pentan itu mesen avot bang expect pe pin avot nili tum vote long pon po nili ahok nili ke jon dangke ke damtang mongolbar ani tarik ret shok ani si nili hadi pusi nili mane district congress official long si board district president ke do hosi nili hada candidate do si nili hada join damlo ke join rapta nili ake hai Prodip Rongpi ex EM Chinthong constituency pen MSC ha alang li pensi nili join rapet lo la pen ke dam hor bang holo so cheng pen nili nuder mene atomo bang ding pi dak pengen nili hala CM atum MLA tum sina pulo bole town committee arlo kame claim phan ek dui toka nang tum hanga bi pido poching thum noi pulo mat bothalang so chairman punoi dak hamren along ta commissioner atum ward number 6 number 2 Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.